Stóðum tvö í túni er dróttkvæð vísa frá 12. öld, en þá ríkti strangleiki og formfesta í ljóðlist. Ort var undir illa sönghæfum bragarháttum, eins og dróttkvæðahætti og fornyrðislagi. Enda voru kvæðin yfirleitt flutt en ekki sungin. Þetta var blómaskeið hirðskáldana. Er kom fram á 14. öld, hlustuðu þjóðhöfðingjar ekki lengur á kvæði hirðskálda ofan af Íslandi. Enda höfðu nágrannar okkar á Norðurlöndum týnt niður máli feðra sinna og skildu nú ekki lengur þau hinn fornu kvæði. Þetta leiti barst hingað erlend söngmennt utan úr heimi. Voru það aðalega danskvæði sem ýmsir urðu til að snara á íslensku eða stæla. Sjálfsagt hefur ýmsum ræktarsömmum fróðleiksmönnum verið það áhyggjuefni að íslenskur kveðskapur færi halloka fyrir útlendum léttúðarkveðskap. Textin við næsta lag, Vera mátt góður ef vilt þar til stunda, er greinilega eitt af þessum títtu kvæðum. Hér er á ferðinni heilræði, gömul heilræði, sem kannski eru enn þann dag í fullu gildi. Vera mátt góður ef vilt þar til stunda, vanti þig eiguð styrk þar til að skunda. Þykir setna, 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 setna sett ef ég mér nýjan lifnað að byrja líf þitt stutt og ljóð af drjú hver mun spyrja
fyrir þannig. Loksins, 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 lífu mitt vil ég með Guðs hjálp bæta, lengur munt lifa og æ lukkum mæta. Menn muni hafa gert sér það ljóst að ekki dugði að amast við kvæðaskemmtan fólks. Hennar var þörf. Hófst nú leit að nýju formi. Þannig urðu rímur til. Í þeim sameinaðist forn kveðskaparháttur, alþýðleg skemmtan og fróðleikur og auk þessum tekið var það besta úr þessum aðflutta kveðskap. Rímur voru í raun dægurlög síns tíma. Eitt merkilegt rímna og alþýðu skáld á 17. öld var Guðmundur Bergþórsson. Guðmundur var kriplingur, visinn og lamaður á fótum og hægra handlegg, svo það gat aðeins hreyft sig úr stað með því að skríða eða láta bera sig. Vanheilsa þessi lagðist á Guðmund 4 vetra gamlan og segja munnmæli að er hann svaf í vöggu hjá foreldrum sínum, hafi móðir Guðmundar og fóstrans, sem báðar voru skap vargar, deilt svo harkalega með formælingum yfir vöggunni að orðin hafi hrynið á barninu. Allt bendir til að Guðmundur hafi verið gæddur afburða gáfum og skáldskapur hans sker sig á margan hátt úr öðru sem ort var hans daga. Guðmundur orti sjálfan sig. Volað hefur mig venja og sind var allar að hælast herfilegri hlaut ég mynd en rætir sem enn fælast. Sagnir herma að árið 1701 hafi Jón biskup Vídalín verið á ferð Vesturland og komið við á stapa hvar Guðmundur bjó. Einn af sveinum Jóns veittist að Guðmundi þar sem hann lá í hlaðvarpanum og mælti, hvað liggur þarna? Skildi það vera að velta meri? Guðmundur leit við manninum og hvað? Ljóðamóði læt ég hér upp bera maður hvar sem meri sér, maki hennar verðið þér. Manninum brá svo við svar Guðmundar að hann hljóp í haga þar sem hross voru mörg fyrir og tók að sýna þeim nærgöngult ástarhót. Guðmundur lét þó til leiðast fyrir bænarorð biskups að taka kvílingin til baka og verkanir hans. Skáldskapur Guðmundar Bergþórssonar var með ýmsu eðli og all sérstæður þar sem honum tókst best upp. Alþýða manna las og læriði ljóð Guðmundar. Lærðir menn dáðan og undruðust gáfur þessa kramar manns, enda var hann mikilmenni þrátt fyrir vesöld sína. Ljóðið einsetumaður einu sinni er eignað Guðmundi, efnið er sótt í útlent ævintýri sem virðist hliðstæða þyrnirósar ævintýrsins. Einsetu maður einu sinni, útréð gang af skemmu sinni, lund er sagt hann fyrir sér finni. Listamaðurinn lengi þar við
gleðina. Senn mun mál til húsa minna, dagurinn mun ljúfur linna. Listir mig því heim að ná, fagurt galaði fuglinn sá. Ég hingra vegna hljóða þinna, helst í þessum lundi. Listamaðurinn lengi þar við undir. Þúsund ára þinna finnst ekki lengra en dagur. Engla söngurinn yfrið hétt maður á 17. öld og hefur gengið heldur erfiðlega að koma honum inn í ættir landsins. En að því er sumir segja, gerði hann sér upp vitleysu og var því ýmist kallaður Þorbjörn vitlausi eða Æritoppi. Aðrir segja að hann hafa á yngri árum sínum þótt efnilegu maður, skáldmæltur vel en æringi mikill. Hafa hann þá einu sinn eða oftar er hann var spurður til vegar yfir vötn, svaraði í gáska og vísað þar til vaðs sem ófærast var og ólíklegast. Veit ég víst hvar vaðið er, vil þó ekki segja þér fram að veira rottanum undan svarta bakkanum. Ferðamennirnir fóraði leiðsögn Toppa og druknuðu allir. Er næst að hann hafi ort eftirfarandi vísu eftir að maður sá druknaði sem hann vísaði til vaðs undir svarta bakkanum. Agara gagara nískunös, nú ertu komin á heljarsnös. Heiminn kvatti, hamarinn sprakk, hýlurinn tók við af bakka klakk. Straumurinn baran eyrina á, agara gagara jagar á. Skrokkurinn gat ei skriði þá, skjótt leið sálin honum frá og hvað í bergi, nurtara, kristum nagar á. Fleiri vísur Toppa er á sama tagi, að móður sinni látinni hvaðan. Hoppara boppara hundskins bupp,
Nú er hún komin á hreppin upp. Negling, stegling, státum, stagara, jagara, tenn. Hvaða fjandans látum, hvort lifir hún enn? Thank you.
þína dög. Nýjastakur komin er, fólkið er við kirkjum, ekki kemur það nú heim, norðan hríð og harka. Burða jólkur bars á fel, blálandsfólkin ótrúel. Frá Leirulæk eða Leirulækjarfúsi hefur hlotið mikil og einkennileg eftirmæli í sögunni. Sagnir af Fúsa bera vitni gáfuðum og sérstæðum persónuleika sem þrátt fyrir klæki sína naut talsverðar virðingar. Þjóðsögurnar varðveita betur en nokkur æviferil skýsla þann hug sem samtíðans og eftirkomendur báru til þessa alræmda klækjarefs, kraftaskálds og fjölkingismanns. Meðan Fúsi bjó á Leirulæk var prestur til Borgárþinga séra Jón Halldórsson. Kona hans hét Randíður. Tóku þeir prestur og Fúsi fljótt að elda saman grátt silfur og átti Fúsi ævinlega í þrasi við presta síðan. Eitt sinn vandaði séra Jón við Fúsa að hann kæmi sjaldan til kirkju og þegar hann kæmi væri hann sífellt að ganga út. Fúsi kvaðst ekki geta því gert þó hann þurfti ofta að kasta af sér vatni. Eða myndi prestunum líka betur að ég gerði það hér á kirkjugólfið? Næsta sunnudag gengur maður til kirkju milli pistils og guðspjalls og er þar komin Fúsi og hefur kopp sinn bundin á bak sér og kveður við röst vísu þessa. Koppin ber ég hægt á herðum hallast hvergi má. Falleg þing með fjórum gerðum Fúsi kallin á. Síðan leysir hann koppin af sér og setur undir bekk og sest síðan niður. Þegar prestur snýr sér fram til að tóna guðspjallið, stendur Fúsi upp eins og siður er til, tekur hann á kopp sinn og pissar í og býður sessunautum sínum. En þeir fussa og þiggja ei. Sem vonlegt er. Setur Fúsi þá koppin undir bekkin aftur og situr meðan kredó er sungin. Í því er prestur gengur frá altari til stóls, stendur Fúsi aftur upp, tekur nætugagn sitt og kastar af sér vatni. Situr síðan kyrr meðan prestur predikar. Talar prestur það í ræðu sinni hversu hættulegt sé andvara leysið og hversu hræðilegt muni á dómstegi ástand hinn andvaralausu þegar dómarinn mikli segir við þá. Farið frá mér bölvaðir í þann eilífa eld sem fyrir búin djöflinum og öllum hans árum. Við þetta stendur Fúsi upp, gengur fram að prestkonu, þrýfur í höndennar og segir allhátt. Komum nú, Randíður, til okkar talar presturinn. En prestkona streittist við og satt kyrr. Sest Fúsi síðan aftur niður og situr til predikuna loka. Síðan stendur Fúsi upp þegar prestur gengur úr stólnum, tekur nætugagn sitt
og kveður við röst um leið og hann gengur fram kirkjuna. Mikið tek ég mér í fang, maðurinn handa loppin, ljáið mér nú liðan gang, að latla út með koppin. Vigfús varð gamall maður og stuttist síðast við hækjur. En nýðskældin var hann svo lengi sem hann gat slegið kjafti sundur. Kafnaði hann loks í Moldarflagi 1728. Góðs, ekki er mér það bannað, eftir staupa fylli flóðs, farði hvort á annað. Ég að þau ég til vels mér, fiskin með þeittnum rífi og flotinu ekki hlífi, kjötið með kappi snæði, kvíkindi sjónin bæði. Best að höndum mér, í tískunni ég tjalli og tala svo sem ber. Ávaxtist sem mandi mó, eða grásletta í sjó, hér á endan hlóða ég ró, allir þið pittar við. Thank you.